ADN konfirma preparasaun infraestrutura ba vizita Sua Santidade Amu Papa Francisco nian mai Timor-Leste atinje ona 80%. Tékniku Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, ADN, Francisco Xavier atualiza informasaun ne'e ba jornalista sira iha edifísiu Sekretariadu Motael, Dili, sesta-feira ne'e, hafoin simu apoiu tanke husi governu Austrália. Nia afirma, preparasaun konstrusaun fíziku ba vizita Amu Papa nian atinje ona 80%, inklui fatin hotu ne'ebé Sua Santidade sei vizita, hahú husi Tasi Tolu, aeroportu mai Palásiu Prezidente, CCD, inklui Madre Alma, no hein tan fulan ida, bele atinje ona 100%. Ha'u hanoin, em princípio, ba preparasaun konstrusaun fíziku ba Sua Santidade Papa ninian, até agora ita atinje ona 80 tal por cento, ne'e inklui fatin hotu-hotu ne'ebé ke Sua Santidade sei vizita. Hahú husi aeroportu, mai to'o iha Palásiu Prezidente, CCD, Madre Alma, no Tasi Tolu rasik, ne'e mak inklui kuaze até 80 tal por cento. Ita hela de'it fulan ida atu servisu tan, para bele atinje 100% ba fatin hotu-hotu. Ne'ebé husi ekipa lojístiku, husi igreja ho governu nian, ami fiar katak durante fulan ida tan mai ne'e ita bele atinje 100%, hodi bele hein ita-nia Sua Santidade vizita Timor. Ha'u hanoin ita-boot sira haree daudaun iha dalan protokolu sira, banner ekipa lojístiku komesa monta ona. I iha fatin seluk ne'ebé ke atu monta tan ne'e mak ekipa lojístiku sei haree hela, iha parte munisípiu nian mós ha'u hanoin ekipa lojístiku monta ona banner hanesan parte dalan boot sira-ne'e. Agora iha públiku sira ne'ebé ke sei monta tan screen ne'e, orsida tempu besik mak sei monta. Layar screen boot ne'ebé ke atu fasilita sarani sira hotu, inklui iha Tasi Tolu. Ne'ebé orsida sei monta hotu karik informasaun sira-ne'e sei relata fila fali ba. Iha Dili laran de'it, inklui iha Tasi Tolu ne'e, ita iha stok ualu mak ita iha. 10, ualu iha Tasi Tolu, ida ita sei monta iha Katedrál, ida seluk sei monta iha CCD. Ita sei iha tan, parese adisionál balu, mas depois de númeru serteza, ami sei fó sai ba ita-boot sira. Sin, screen ne'e atu fasilita sarani sira. Sin, iha atividades hira mak Sua Santidade sei halo, iha Tasi Tolu mak ita misa, iha atividades iha Katedrál sei iha, nune'e mós iha CCD. Tanba ne'e mak iha CCD ho Katedrál ita monta para hodi bele fasilita joven sira ka sarani sira ne'ebé ke atu partisipa iha eventu iha fatin ida-idak nian. Tasi Tolu ne'e rasik, hanesan ohin ha'u hatete, ita iha screen ualu mak ita monta ne'ebá, tanba númeru partisipantes ba misa ne'e boot tebes. Nune'e sei mai to'o iha Tasi Ibun sarani sira. Tanba ne'e mak sei iha Tasi Ibun sira labele asesu direta ba iha altár. I ekipa lojístika husi governu ho igreja, ita prepara buat sira-ne'e hotu para hodi fasilita sarani sira bele asesu direta misa ne'e husi screen, kuandu sira labele asesu direta ba altár. No ida-ne'e, obrigadu. Medida ne'e 3 vezes 4, 5. Ne'e orsida be ita ajusta, maibé tuir planu hanesan 3 vezes 5 ou 3 vezes 4. No daudaun ne'e, ekipa lojístiku monta ona banner iha dalan protokolu sira, no iha dalan públiku sira sei monta tan layar balun, hodi fasilita sarani no joven sira atu partisipa eventu ne'e iha ida-idak nia fatin. Enkuantu layar ne'ebé sei monta iha Dili laran hamutuk 10, ualu sei monta iha Tasi Tolu, ida iha Katedrál, no ida seluk iha CCD. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.